La chiesa del Don Camillo Sì Brescello by Night Sì, bellissimo Brescello by Night Vengo a vedere Qui ce l'ha stata chiesto Qui Guardate, chi peppone? Il peppone Sei chi peppone Vai vicino a peppone A peppone A girati peppone Che bello Che bello il peppone Sì, è il peppone Cos'era? Il mio amico peppone Sbezzeguti Chi? Lui Chi Don Camillo Ma te chi è Don Camillo Guarda, batti 5 a Don Camillo Guarda 5 5 Batti bene Tutta Guarda, la statua è bella Ciao Don Camillo Bella sorridente Bello Camillone Bello E qui c'è il carro armato di peppone Eh, va Sì Ma Voilà Che bello orologio Sembra quasi la torre di ritorno al futuro No, è stupendo Sì Bello, bello E qui c'è il carro armato di peppone Eh, sì Sembra E una volta ce l'ho su Eh, dove è salita io Sembra di plastica ma No, no, è vero Porca va È vero, è vero Il canone Bello Ah, sì Eh, non è che mi metti il copyright, eh Perché ti faccio vedere sta roba qui, eh Il caro YouTube Eh, spero di no Eh Metto i miei video di quelli che ammazzano gli animali E non li censuri Non è che ti faccio vedere un carro armato arrugginito Mi censuri il video Usavano il treno Bella anche la La locomotiva Sì Fantastica Eh sì È antica Fantastica È quella che usavano nel film Praticamente Sì, eh Ciu ciu Fantastica Eh già Brasiello by night Bella, bella Bellissima area camper Qui a Brasiello Numero uno Ma che bello Super top Controllata, video sorvegliata Lì il nostro tappeto volante Ecco Camperisti Tac Bello, bello La nostra La nostra casa su ruote Guarda che bello questo cartello Guarda Guarda qua Guarda che bello Bello, bello, bello Eh, parcheggio camper Brasiello by night Numero uno in Italia Grande Tiii Ac've Grazie.